السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو جديد ديال la génétique mendélienne. في الفيديو اللي كان داز هضرت لكم على le dihybridisme، le cas ديال la dominance complète، في le cas ديال la transmission de deux couples d'allèles et la transmission de deux caractères، وعطينا les proportions classiques ديال منديل اللي قلنا هما 9/16، 3/16، 3/16، 1/16، sachant que 9/16 بالنسبة le caractère dominant و 3/16، 3/16 بالنسبة les phénotypes recombinés، ثم 1/16 بالنسبة لل phénotype récessif. Donc في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاولو نديرو واحد l'application ديال هاد le dihybridisme باش نزيدو نضبطو هاد le dihybridisme. Donc في le cas ديال la dominance complète، on étudiait la descendance de deux croisements successifs chez la drosophile, un croisement parental entre deux souches qui diffèrent par deux caractères, la couleur du tronc gouvernée par un couple d'allèles OB plus EB, sachant que OB plus هو l'allèle sauvage ou le tronc clair, donc le tronc clair, EB هو l'allèle ébonné, tronc sombre. Deuxième caractère, la forme des ailes gouvernée par un couple d'allèles VG plus VG, sachant que VG plus c'est l'allèle sauvage, aile longue, et VG c'est l'allèle muté, aile vestigiale. On croise une variété à tronc clair, aile longue, avec une variété à tronc sombre et aile vestigiale. On obtient une génération F1 dont 100% des individus sont à tronc clair, aile longue. Et un deuxième croisement entre les individus de la génération F1 donne une génération F2 composée de quatre phénotypes. 16 à tronc clair, aile longue, 7 à tronc clair, aile vestigiale, 5 à tronc ébonné sombre, aile longue et 2 troncs ébonné avec aile vestigiale. Exploiter et interpréter ces résultats. Donc انطلاقا من هاد les données اللي عندنا، شنو هما les conclusions اللي نقدروا نستخرجوا من هاد المعلومات؟ Donc الا مشينا croisement par croisement، déjà حنا عارفين بانه on étudie la transmission de deux caractères. وشكون هما هاد deux caractères؟ هما la couleur du tronc et la forme des ailes. وقلنا بان la couleur du tronc gouvernée par un couple d'allèles EB plus EB, la forme des ailes gouvernée par l'allèle VG plus VG. Donc نمشيو croisement par croisement باش اننا نعرفو كل croisement شنو ممكن نستخرجو منه ك résultat. Donc lorsqu'on croise une variété à tronc clair, aile longue avec une variété à tronc sombre, aile vestigiale، كنحصلو على واحد la génération F1 dont 100% des individus sont à tronc clair et aile longue. Donc déjà انطلاقا من هذا ال croisement الاولاني، la génération F1 elle est 100% à tronc clair et aile longue. شنو هما les conclusions اللي ممكن نستخرج من هذا ال croisement؟ Donc اول conclusion اللي نقدروا نستخرجو هو كون ان 100% des descendants de la F1 ont un phénotype identique à tronc clair et aile longue. Deuxième conclusion qu'on peut tirer d'après ces données هو كون ان la descendance de la F1 est homogène, donc les parents sont de lignée pure، يعني homozygote. هذا هو ال première loi ديال مانديل، بمعنى الا كان عندنا génération F1 100% homogène, donc هنا on conclut que les parents sont de race pure ou homozygote، يعني هذوك les parents اللي croisينا في الاول غادي يكونوا de lignée pure ou homozygote. Troisième conclusion اللي نقدروا نستخرجو كون ان la génération F1 بان عندي le tronc clair وبان عندي les ailes longues, que هاد le tronc clair راه il domine le tronc sombre et les ailes longues il domine les ailes vestigiales، لكون ان واحد فيهم اللي بان والاخر ما بانش عندي. هذا كيعني بان pour le caractère la couleur de tronc, l'allèle à tronc clair dominant et l'allèle ébonné sombre récessif. Et pour le caractère forme des ailes, l'allèle L long dominant et l'allèle L vestigial récessif. Donc هادو هما les conclusions qu'on peut tirer d'après هاد les données اللي عندي هنا. بالنسبة le deuxième croisement, c'est entre les individus de la génération F1 et donne une génération F2 composée de quatre phénotypes. هاد les phénotypes كيتبين بان عندنا les phénotypes tronc clair L long et tronc ebonné L vestigial. Donc من هاد les données هادو كيتبين ليا بان عندي deux phénotypes اللي هما parentaux. هاد ال phénotype الاولاني اللي هو tronc clair L long و tronc ebonné L vestigial. Donc هادو des phénotypes parentaux وبانو عندي deux phénotypes recombinés. Donc ندوزو l'exploitation ديال les résultats باش نعرف فاش من حاله انا كاين. Donc بما انه حنا في le dihybridisme, donc خصني نعرف واش هاد les deux gènes واش sont liés ولا sont indépendants. Donc باش نعرف انا واش هاد les gènes indépendants ولا liés, خصني نحسب les proportions phénotypiques بالنسبه لهادوك les phénotypes اللي عندي في la génération F2. Donc هادي هي la génération F2 اللي عندنا 16 tronc clair L long et 7 tronc clair L vestigial, 5 troncs ebonés L long et 2 troncs ebonés L vestigial. هاد le nombre ديال les individus اللي عندي هنا غادي نحسب كل واحد شحال كيمثل par rapport ال total. Donc بالنسبه للحاله الاولى اللي عندنا مثلا EB plus VG plus اللي هي هادي, donc هنا عندي 16 individus alors que total هو 16 plus 7 plus 5 plus 2, donc 30. الا بغيت نشوف انا شحال كيمثل هذا, donc غادي ندير 16 sur 30 fois 100, donc يمثل ليا 53.33. بالنسبه لل phénotype الاخر, donc عندي EB plus VG, بغيت نعرف شحال ال pourcentage ديالو, نفس ال principe, donc غادي نمشي 7 على 30 fois 100, donc غادي تعطيني 23.33. ثم نفس ال principe بالنسبه لل phénotype الاخر EB VG plus, donc 5 sur 30 fois 100, donc هي 16.66. ثم عندي EB VG, donc 2 على 30 fois 100, donc غادي تعطيني 6.66. Donc هاد les proportions اللي عندي هنا à quoi correspond, sachant que عطينا déjà les proportions classiques mendéliennes ديال deux gènes indépendants اللي هما 9 على 16, 3 على 16, 3 على 16, 1 على 16. Donc فاش كنجي نكالكولي انا هاد 9 على 16 fois 100 كتعطيني 56.23, 3 على 16 fois 100 غادي تعطيني 18.75, 3 على 16 fois 100 غادي تعطيني 18.75, 1 على 16 fois 100 غادي تعطيني 6.25. Donc كيبان ليا بان هاد les proportions اللي عندي ne sont pas significativement différentes على هاد الاخرين, بمعنى ان 53 قريبه ل 56.23, 23 نفس الشيء بالنسبه ل 18.75. Donc هاد les proportions كاملهم قرابين لبعضياتهم. هنا كيتبين ليا بان راه انا في le cas ديال deux gènes indépendants avec les proportions 9 على 16, 3 على 16, 3 على 16, 1 على 16. Voilà, donc les proportions expérimentales اللي عندي اللي هما هادو ressemblent aux proportions classiques mendéliennes de la transmission de deux couples d'allèles, cas de la dominance complète du gène indépendant, اللي هما 9 على 16, 3 على 16, 3 على 16, 1 على 16. انطلاقا من هذا ال calcul اللي حسبت هنا تعرفت على انني في le cas ديال deux gènes indépendants. باش نزيد نكونفيرمي هادشي هذا نقدر ندير un test khi-deux اللي غادي ياكد ليا هاد les données بانه راه حنا فعلا في le cas ديال deux gènes indépendants في le cas de la dominance complète. باش ندير le test khi-deux, donc خصني ندير واحد l'hypothèse نقدر نعتبر هادي في حد ذاتها راها hypothèse, donc ننتقل من هادي comme hypothèse او نمشي ندير le test khi-deux. بالنسبة le test khi-deux, donc c'est l'ensemble des effectifs observés moins les effectifs calculés au carré sur les effectifs calculés. Donc OI, c'est les effectifs observés, CI, c'est les effectifs calculés. Donc غادي نمشيو نطبقوا هذه القاعدة هذه بالنسبة les données اللي عندنا. Voilà, donc بالنسبة les classes عندنا شحال من classe phénotypique؟ عندي 4 classes phénotypiques اللي هي EB plus VG plus, EB plus VG, EB VG plus, EB VG. Sachant que هذا ال phénotype الاولاني كيمثل 9 على 16, هذا كيمثل 3 على 16, هذا 3 على 16, هذا 1 على 16. و sachant que les effectifs observés اللي عندي بالنسبه ل EB plus VG plus عندي 16 individus, بالنسبه ل EB plus VG 7, EB VG plus 5, EB VG عندي جوج, au total هو 30. Donc خصني نحسب هاد l'effectif calculé. باش نحسب هاد l'effectif calculé، شنو كندير؟ Donc كناخد les proportions اللي عندي بالنسبه لل classe phénotypique وكنضربها في ال total وغادي تعطيني les effectifs calculés. Donc بحال مثلا بالنسبه ل EB+VG+ غادي ناخد 9 على 16 fois 30 وغادي تعطيني l'effectif calculé. وبالنسبه ل EB+VG غادي ناخد 3 على 16 fois 30. نفس ال principe بالنسبه لهاد الاخرين، donc 3 على 16 fois 30، 1 على 16 fois 30، وهنا غادي نحصل على les effectifs calculés. من بعد، une fois نحصل على هاد les effectifs calculés، غادي نطبق هاد العلاقه هادي باش نحسب هاد القيم اللي عندي هنا، ومن بعد ال total غادي يعطيني Q2. Voilà، donc هنا غادي ندير 9 على 16 fois 30 غادي تعطيني 16.87، 3 على 16 fois 30، 3 على 16 fois 30، 1 على 16 fois 30، وغادي نحصل على هاد القيم هادو. وفاش نجمع ال total غادي نلقى بانه غادي يعطيني 30 total. من بعد، باش نحسب هاد القيم اللي عندي هنا، كنطبق هاد العلاقه اللي هي هادي اللي هنا، هي هادي. Donc اشنو كندير؟ EI moins CI au carré sur CI. Donc EI هي 16. بالنسبه مثلا EB+VG+، غادي ناخد 16 ناقص 16.87 au carré على 16.87. بالنسبه ل EB+VG غادي ناخد 7 ناقص 5.62 الكل au carré على 5.62، او نفس ال principe بالنسبه لهادو. Donc غادي نحصل على هاد القيم اللي عندي. Une fois نحصل على هاد القيم اللي عندي هنا، غادي نحسب Q2. Donc Q2 هي la somme ديال هاد القيمه اللي عندي هنا. هادي اللي عندي هنا هما هادو بربعه، وإلا بغيت Q2، donc خصني نجمع هاد الربعه هادو وغادي يعطيني القيمه ديال Q2. Donc هادي هي Q2 calculée اللي هي 0.459. اش بقى ليا دابا؟ خصني نحسب le DDL، le DDL ولا ما يسمى ب le degré de liberté. Donc le degré de liberté اشنو هو؟ هو n moins 1، sachant que n هو ال classe phénotypique. شحال من classe phénotypique عندي انا هنا؟ Donc عندي واحد، جوج، ثلاثة، أربعة. Donc أربعة ديال les phénotypes. أربعة moins 1، donc غادي تعطيني DDL est égal 3. Donc voilà، degré de liberté DDL هو n moins 1. Donc n هما ال classes phénotypiques، قلنا عندي أربعة ديال les classes phénotypiques، moins 1، donc غادي يعطيني DDL هو 3. فاش غادي يليق ليا DDL؟ هو اللي غادي نستعمل في هاد la table باش نخرج ال Q2 ديال la table. ديما كنقلب انا في هاد ال probabilité اللي هي 0.05. La valeur ديال Q2 ديال la table هي 7.82. من بعد تنقارن هاد ال Q2 ديال la table مع ال Q2 دي calculé. Voilà، donc هنا كيتبين ليا بان Q2 calculé اللي هي 0.459 صغار من ال Q2 théorique اللي هي 7.82. Donc هنا غادي نقول بان l'hypothèse ديالي est acceptée. و l'hypothèse اللي حطينا في الاول هو كون انني كنهضر على des gènes indépendants في le cas de la dominance complète avec des proportions اللي هما 9 على 16، 3 على 16، 3 على 16، 1 على 16. انطلاقا من هاد les données، كيتاكد ليا بان فعلا l'hypothèse ديالي راها acceptée avec p supérieur à 95%. وبالتالي حنا في le cas ديال deux gènes indépendants، le cas de la dominance complète. نمشي دابا نديرو l'interprétation chromosomique ديال les deux croisements. بالنسبه لل croisement الاولاني اللي هو un croisement parental اللي دا entre واحد le parent اللي عنده un tronc clair L long et un tronc ébauné مع L vestigial. Donc هذا هو ال phénotype ديال les deux parents. Donc باش نحطو ال phénotype ديالنا على شكل رموز، غادي نستعملو هاد les symboles. Pour le caractère, la couleur du tronc, on utilise EB+ pour un tronc clair et EB pour un tronc ébauné. Pour le caractère forme des ailes, VG+ pour L long et VG pour L vestigial. Donc غادي نجيو لهاد ال parent هذا باش نشوفو شنو هو ال phénotype ديالو، كيفاش غادي نرمزو ليه، sachant que دائما ال phénotype قلنا كيكون entre deux crochets. Donc هذا عنده un tronc clair، donc هنا عندي EB+، ثم عندي L long، donc غادي ناخذ VG+. بالنسبه لهذا عندي ébauné، donc عنده EB، وعندي vestigial، donc VG. بمعنى ان هذا غادي يكون ال phénotype ديالو هو EB+VG+، وهذا غادي يكون ال phénotype ديالو EB VG. وبالنسبه لل génotype، بما ان في les résultats لقينا ال F1 homogène، donc قلنا استنتجنا بان les parents sont de lignée pure، donc هادو غادي يكونوا homozygotes، بمعنى ان هذا غادي يكون EB+VG+ على EB+VG+، وهذا غادي يكون EB VG على EB VG، donc غادي يكونوا homozygotes. بالنسبه les gamètes، هذا غادي يعطيني un seul gamète اللي هو EB+VG+، وهذا غادي يعطيني un seul gamète اللي هو EB. VG. من بعد هاد les gamètes غادي يتلاقى مع هاد les gamètes هذا وغادي يعطيني ال génération F1 اللي هي هادي. Donc غادي يكون EB plus VG plus على EB VG، sachant que هاد EB plus قلنا راه il domine EB و VG plus كت dominer VG. Donc في هاد الحالة كنحصل على F1 100% tronc clair aile longue اللي هي EB plus VG plus. وهنا قلنا كيتحقق القانون الاولاني ديال مانديل اللي هو الى croisينا entre deux parents اللي هما de lignée pure ولا race pure، خصنا نحصل على واحد ال F1 اللي هو 100% homogène. و si jamais حصلنا على واحد ال F1 اللي هو homogène، on conclut que هاد les parents sont de lignée pure. ندوزو دابا ال croisement الثاني اللي هو بين les individus de la F1. F1، l'individu الاولاني à tronc clair aile longue و l'individu الثاني حتى هو à tronc clair aile longue، هو ال phénotype اللي لقينا بالنسبه les individus ديال F1 في ال croisement الاولاني. وبالنسبه للرمز ديال ال phénotype، donc tronc clair aile longue، donc غادي يكون EB plus VG plus وهذا غادي يكون EB plus VG plus، donc نفس الشيء. وبالنسبه لل génotype، donc F1 لقيناه في ال croisement الاولاني بانه hybride hétérozygote، donc غادي يكون EB plus VG plus على EB VG، وهذا حتى هو غادي يكون EB plus VG plus على EB VG. وبالنسبه les gamètes، هنا كيوقع عندنا la méiose، غادي نحصل على deux gamètes، الاولاني EB plus VG plus مع EB VG، ثم غادي نحصل على des gamètes recombinés اللي هما EB plus VG مع EB VG plus. نفس الشيء بالنسبه لهاد l'individu الاخر، donc غادي نحصل على EB plus VG، EB VG، وهادو des gamètes اللي هما parentaux، ثم عندي des gamètes اللي هما recombinés، EB plus VG مع EB VG plus. Voilà، donc هما هادو. بالنسبه l'individu الاولاني عندي EB plus VG plus EB VG، donc هادو هما اللي قلت لكم des gamètes parentaux، ثم هنا عندي EB plus VG، EB VG، هادو هما les deux gamètes اللي هما recombinés. ونفس ال principe بالنسبه لهاد l'individu تاعو. من بعد خصو يوقع ال fécondation entre هاد les gamètes، يعني خصني ندير l'échiquier de gamètes. Donc هاد les gamètes ديال هاد l'individu الاولاني ها هما EB plus VG plus EB plus VG EB VG plus EB VG، sachant que كل gamète كيمثل un quart. و les gamètes ديال هاد l'individu الاخر donc ها هما. من بعد خص توقع ال fécondation باش يتلاقى كل gamète مع gamète باش يعطيوني هاد les individus اللي عندي هنا. Donc بما ان عندي ربعة ديال les gamètes وهنا عندي ربعة ديال les gamètes، donc خصني نحصل على 16 individus. دابا كيفاش غادي نحدد ال génotype ديال هاد l'individu هذا؟ Donc كناخد هاد les gamètes هذا غادي يتلاقى مع هاد les gamètes، donc هنا عندي EB plus على EB plus وعندي VG plus على VG plus، وهكا غادي نخرج ال génotype ديال هاد l'individu هذا. بالنسبه لهاد l'individu هذا، donc هنا عندي EB plus، هنا عندي EB plus، وهنا عندي VG، هنا عندي VG plus، و sachant que VG plus il domine VG، يعني غادي يكون ال génotype ديالو هو EB plus على EB plus و VG plus على VG. Donc غادي نحصل على هذا الشكل هذا. Donc نفس ال principe حتى كنصيب جميع les individus اللي عندي، جميع les génotypes اللي عندي في هاد البلاصه هادي. دابا هنا حددت ال génotype ديال هاد les individus، غادي نحدد دابا ال phénotype ديال كل individu بوحدو. بالنسبه لهاد l'individu الاولاني مثلا، هنا عندي EB plus على EB plus، VG plus على VG plus، donc هنا EB plus VG plus هو ال phénotype ديال هاد l'individu. بالنسبه لهذا عندي EB plus على EB plus، VG plus على VG، وعرفنا بان VG plus راه هي اللي كت dominer VG، donc حتى هنا غادي يكون عندي l'individu ال phénotype ديالو هو EB plus VG plus. نفس ال principe بالنسبه لهاد les individus الاخرين حتى هما كلهم. هذا مثلا ناخدو EB plus على EB، هنا EB plus عرفناه كي dominer EB، donc هذا هو اللي غادي يبان في ال phénotype. وهنا VG plus VG plus، donc ال phénotype ديال هذا غادي يكون EB plus VG plus. غادي نمشي بنفس ال principe حتى كنحدد ال phénotype ديال هاد les individus ب 16. و الى لاحظتوا بان هادو اللي عندي بالصفر عندهم نفس ال phénotype اللي هو EB plus VG plus، و هادو اللي عندي بالكحل عندهم نفس ال phénotype اللي هو EB plus VG، وهادو اللي بالزرق عندهم نفس ال phénotype اللي هو EB VG plus، ثم هذا عنده phénotype اللي هو EB VG. دابا نحسب كل phénotype من هاد les phénotypes شحال كيمثل par rapport لل total. Donc ناخدو مثلا ال phénotype الاولاني اللي هو EB plus VG plus، نحسب شحال كيمثل. Donc عندي واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة،. 7 8 9. Donc هذا كيمثل 9 على 16. نمشيو لل phénotype الاخر اللي هو EB+VG، كنلقى بانه كاين هنا وهنا وهنا، donc 3 على 16. بالنسبة لل phénotype EBVG+ حتى هو كيمثل 3 على 16، وبالنسبة لل phénotype EBVG هذا كيمثل 1 على 16. Donc هادو هما les résultats ديال la génération F2، وهادو هما les génotypes et les phénotypes ديال les individus ديال F2. Donc هنا لقيت بان 9 على 16 EB+ tronc clair aile longue، 3 على 16 EBVG tronc clair aile vestigiale، 3 على 16 EBVG+ tronc et bonnet aile longue، et 1 على 16 EBVG يعني tronc et bonnet et aile vestigiale. Donc انطلاقا من هاد les résultats وهاد les proportions اللي لقيت هنا، donc كيتبين ليا بان les résultats théoriques ressemblent aux résultats expérimentaux اللي لقينا. يعني هاد les résultats، هاد les proportions théoriques اللي عندي هنا راه correspondent les résultats expérimentaux اللي حطينا في التمرين. وبالتالي فالحالة اللي حنا كندرسو في التمرين هي الحالة ديال deux gènes indépendants، le cas de la dominance complète. كنتمنى انه تكونوا استفدتوا شي شوية من هاد التمرين هذا وتكونوا فهمتوا مزيان، وهذا الشيء كيبغي شوية ديال التركيز، وان شاء الله الله يسر الله يوفقكم جميع. في الفيديوهات الجاية ان شاء الله نحاولوا نزيدو نديطايو شي شوية في la génétique mendélienne، ونعاودو نديرو des cas وحدين اخرين باش انه نضبطو هادشي ديال la génétique، والله يسر الجميع. واي واحد عنده شي question ولا ما فهمش شي حاجة يتواصل معايا، وما يكون غير خير ان شاء الله.